Denarong Multipurpose Cooperative Society Limited along akejoi pen sang kelongpon abangpi atum e-POS machine mate online kebar nangji aron kachini pamemedet ajok sang ke-en apor ahut menmen e-POS machine kememedet ajok rat atum hur cho-idut pusi pherangke pen birta nangpale. State government pen ration card, APL, BPL lapen AAY a card kethom aron pathikponsi Food Security Act ateng pen kedamtang 2013 aningkan pen keboidet arat atum aphan ahavar tin along kedo alem salong arat atum varsai cho-endun longlo. Ration card pen sang kacho-endun aron lathusi anuttin a card holder atum ta e-POS machine kapathikpon ateng pensi sang cho-endunbomlo. Lasonsi Phre niphai 19 arni Matikhola anat sang keron arni bang throksi abangpi aphan sang kepi aphi network mate e-POS machine kememedet pen sang keron ingtonkok. Sang kacho-endun abangpi atum e-POS machine aron kachininedet ajok hur cho-idutlo pusi birta redunlo. Thanlo. Ajat pen sitame nangpi-un pute online pen pipit sitame offline pen nangpidet noi pulo sitame latum kroikre. Secretary aphan phone kori lang pusi arlo kedo atum abang member samukha ningjelo phone kori lang pulo phone ta korire, secretary ta office room si do. Sitame secretary aphan ta chingvaive ahok ta nangchonche a member. Malo secretary? Pi a member ta Bikram Killing non secretary kimi kedo. Sitame secretary pen ta utor longle ta kopi utor tong abang pilone ajat lam ta nangthan chichi. Ante pilo nangthan thu nanglitum aphan? Nelitum aphan abang ajat ta nangthan thelo non huri sailo nangtum non ta huri sai net ta ave pini ke sang ta pipelo penap si pipinpo pu ante netum abang pulo nelitum abang ante sang pipe theklo online ave pini pute nangtum rat aphan paprung nangne ke. Tangte la-an amuluk kedo, dealer athak the ma lapuson dak? Dealer thaklo Birbar bo. Birbar Panjuri puri dunde ho, Jongthung anat dealer do sitame laso area an ke avelo, Matikhola area an ke. Matikhola dak LAMPS pen kodak an ko-an kilometer dola? 7 kilometer ne dolang bon Jongthung an ke dak pen ho. Kali nelitum lo mai 2 kilometer ne si dolo sitame lasi nelitum abang ke dealer ave delo he. Dealer kedo na pu Jongthung ho inglong an sitame 7 kilometer ke dokok tahai ko hapu an tum mai vangvelo. Sitame kevang atum ta pu Panjuri asai, konat lo ne ta lapu an nangpuri dun lang ho, dealer hapu kave atum ke. Tangte pini nanglitum ke pilo klempo, sang abang ke pini ke link ta ave bupo, sang abang ke link ave bupo labang ke nelitum ta manilo he dak de latum abang ta kalidetlo mati bang angsong pensi arlo pitangdetlo apot online ahisap pen pulo lata nelitum ta manilo he bang angsong pen tangdetlo mati non thong ke offline me pipelo pulo lata nelitum manilo damrupo sitame first adaphrang pen nelitum angsong than the ajoine si sarpimar atum ma rat ke aning pungdetlo. Si ningjedetlo alang. Nangthan the ajoksi aning pung. Oh, nangthan the ajoksi ning punglo sitame la-an achiklo la-an sang kethan puta nelitum hohailo he. Hohailo sitame Agosto achiklo abang kelongledet nang kopilo. Imina card dokok pen ke sitame Agosto achiklo ta 15 August aphi sitame 13, 14 lason adak si pilo he, aphrang me si pilo 15 August aphrang si. Ke nelitum bai 15 August aphi si kevanglo 17, 18 ma 16, 18 ahut vanglo anke sang ave member atum anta sang ave office room ta ingkir klak arleng atum sang kejun Dengaon damlang. Lason na pu alam si nelitum ke pini ke lahai alam pen pangrum pangrum si nelitum ta pini ta keningje la-an ketengkhenglo rat ta. Long chiklo. Jon kelongle dolo Agosto achiklo ke neli ke nilo. Pi pulo en-undedet ma nang? En-unde mane neli phu keso, anke hedi la hem asor ta neli nangtoi ta neli hem asor ta paralyze vang thekthedetlo, osomar ta bikrai ajoine vang thekthedetlo, anu kaprek ha nanglodun tame, la amena ahe pin a fingerprint ave berbe tip ladak berbe machine along berbe pute longle ajoine lo sitame neli anu nu aphan ta phone korilo ne hem sode. Tame vang upai dalo inut abang nanglo noi pu sitame nanglo unde sitame laso card hem nangle rorok tik sang nanglele. Lasi Agosto chiklo abang neli longdundedet. Tangte fingerprint ave te sang kelongji aron ke ave ke avelo tame ave ke avelo. Akaprek arni kevang ason son nanghumri ma? Nanghumri-iklo neli. 16 arni ta vanglo penap. Secretary ave, ma chabi ta ave penap. Le vang oi pulo 18 arni vanglo, 18 arni vang ke sang ave-iklo pulo. Office room ta pon lang kit an arni ta katap. Ta. Penap le vang oi pusi na. Te pi pusi ante huri sailo? Huri sai atheke lake sang kelongponpedet apotlo. Sang kelongponpedet apotsi. Tangte pini nangtum sang piji pu khobor karjulongsi dak ke kevanglo. Tangte mane kelongtang atum dolo ma mate anuttin ta longle pin la? Kelongtang atum ta dolo. Bang an bak longlo? Kelongtang atum ke bang theroklo. Bang therok. Konatlo nanglitum arong ke? Nelitum arong Matikhol. Kado ta Matikhola lo ma pini ke? Matikhola area si pini area lo. Asa bak pachirap duni puno soi pala pen la. Ini laso bosta along papleng ni. Palai si bak bosta alangtum bang nangpapleng. Sang ave, damo nangtum nam kiri atum bang. Ade sang jo pik lo, nanglitum akoi kipi bang ke lake, kopi pasi, koson pensi kachini lo nanglitum bang. Chinilo nelitum ke theklong lap ke. Ako ini hang te nangpipe, atempo padukokpo. Atempo padukokpo, ekdom sanaret, sanaret, sanaret po. Ake mo ili chuhang dolo te ave, ko akar asang te nangpachokche nelitum aphan. Soi pala kechok nai adim ta, sari pala, tin pala la kon nelitum nangpi. Nangpi ma nangpipelo nelitum aphan ke. Nangli lin ko-an an ha kelong long ke? Kedamtang chiklo? Neli man. Pala throk. Pala throk ta longvet, longvet lo ma? Pala throk longvet. Ake non abang hala sur bang pala throk longvet he. Ake la non kar kimi bang ke sari jon pen lo, nelitum athakar bonai. Athakar bonai sari jon pen ke athakar ke bonai ateng nelitum longvet lo. Lin ingkoi vet lo bo? Lin ingkoi. Ake non abang ke la lin ingkoi kali neliphan ke ek parla ta ave. Laso apotsi neli chilo neli. Akar hodai na.